Kandisadong Bareta. Aldaw mo yan, mga tugang na Sabado, fit sa 15 kan bulan na Nobyembre. Live from Metro Manila, Quezon City. Ako po si Henry Maceda para po sa DCGB Bareta alas 7. Kasabay ko po dyan sa studio si Jasmine Baloloy. Good morning, Jasmine. Good morning, VP Henry. Asin sa satuyang mga paraan tabay. Headlines kan mga darakula niya tong bareta ngunyan sa lado lokal, episyente asin marhay na serbisyo siniguro ni Legazpi City Mayor Hisham Ismail. Prime Water Daraga nagpromisa sa LGU na mamamatean kan Domingueños an improvement sa supply nin tubig sa Disyembre. 81,000 pesos na kantidad ng illegal na droga asin badil na kumpiskar kan Masbate PNP sa ginibong operasyon kasuhapon. PNP Bicol nagpadara nin 1,000 na personahes bilang suporta sa security measures kan Iglesia Cristo Peace Rally sa Quirino Grandstand. Headlines kan mga bareta ngunyan sa lado national, preliminary investigation sa 5 Bulacan flood control cases. Pinuna na po ng Department of Justice. Zaldico ipinaluwas ang mga proyekto na nasa insertion list na ipigtaon ni PBBM para sa GAA 2025. Tabet Singson matindera sa INC rally asin dai mga ngapuda ng destabilisasyon sa gobyerno. Preliminary investigation sa 5 Bulacan flood control cases, pinuunana kan DOJ. Headlines kan mga bareta sa lado national o kaya sa luwas kan Pilipinas, US mas pinakusog ang paglaban sa narco-terrorist. Baretang Sports Magnolia nalikaya na ma-upset kan Blackwater sa score na 90-75. Oras Pilipinas, alas 7:07 po nin pagkaaga. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal, 81,000 pesos sa kantidad ng illegal na droga asin badil ang nakumpiskar kan mga personalities kan Masbate PNP sa ginibong operasyon kasuhapon sa Barangay Divisoria, Kawayan, Masbate. Sigon kay Masbate PNP Provincial Director Police Colonel Jefferson Araujo, bandang alas 5:14 nin maagahon kan ilansar ang pagserbi nin search warrant sa mga suspects na namidbid na si alias Non, 52 anyos sa laog kan harong kang suspect. Nagkumpisarman kan operating team ang dosing heat-sealed sachet o transparent plastic sachet na pinaglalauman asin pinagtutubodan na shabu asin may timbang na 12 gramos. Apira kay na recover man kang pulisya ang sarong kalibre .357 na revolver na warang marking asin serial number. Sangunya na sa kustudya kang pulisya ang suspect para sa magkanigong o dokumentasyon asin disposisyon mantang ang mga na-recover na drug evidence asin badil ipapadaraman sa Masbate Provincial Forensic Unit para ipairarom sa laboratory asin ballistic examination. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Iprinumisa kan Prime Water Dalaga sa lokal na gobyerno na sa pag-abot kan bulan nin Disyembre, mamamatayan kan mga Daragueños an improvement sa supply nin tubig. Sigun ini kay Daraga Mayor Vic Perete sa entrevista kan DCGB News kung saan sinabi pa kaini na kung dai pa mapakarhay ang serbisyo sa itinalaang panahon, posible na ining tangkasan nin business permit. Sinabi pa kaini na nag-update na siya
o sa iya ang manihamiento kan Prime Water kung saan may ipiglatag ng bagong plano matapos na mairahay ang well sa Banyadero asin ma-energize na nagkatubig na sa transmission lines. Sa ngunya, nakaka-eksperyensya o na-eksperyensyahan kan mga residentes ang diit o warang bulos nin tubig hali sa nasabing supplier kan tubig. Kaya dahil kita nag-pundo, mag-remind sa Prime Water na kaipuhan talagang pig-develop din ng well, digdi sa barangay Busay, dapat gumana na, as in na-inject na sa indang transmission. Siyempre, wala man kita mag-ginibugiraray ngunyan, mahalat na naman kita ngunyan. Siyempre, minsan, magayon man na nadadamog tang may itinuga lamang, alatun ka naman tabi. Ang tingog ni Daraga Mayor Vic Perete. Ang baretang ini hatod sa Indocan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Gigibuhon mga tukang sa Daraga Albay ang man-iba-ibang schedule para satellite voters registration kan Commission on Elections Daraga para sa Barangay and Sangguniang Kabataan elections sa 2026. Sigon sa pinaluwas na schedule kan ahensya na pinamamayuhan ni Comelec Daraga Election Officer Andy Toledo. Ngunyan daw, gigibuhon ini sa Barangay San Roque, Barangay Hall, Nobyembre 21, Barangay Alcala, Barangay Hall, Nobyembre 22 sa Barangay Alobo, Barangay Hall, Nobyembre 28 sa Anislag, Barangay Hall, as in Nobyembre 29 sa Bagong Bayan, Barangay Hall. Dagdag pa kan ahensya na available sa satellite registration ang iba-ibang serbisyo kan opisina araw kan application for registration, transfer, correction of entries, reactivation of records, inclusion of records, reinstatement of name, transfer of records from post to local, asin iba pa. Ang baretang ini hatod sa Indocan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nagpadaranin 1,000 na personahes ang Police Regional Office 5 bilang suporta sa security measures kan Iglesia Cristo Peace Rally magbuo Nobyembre 16 Saggo 18-2025 sa Quirino Grandstand, Manila. Giniba kasuod ma ang send-off ceremony sa PRO 5 Grandstand, Legazpi City sa pangingenot ni Police Brigadier General Rogelio Raimundo Jr., Deputy Regional Director for Administration. Sigon kay Raimundo, katuyuhan kan troop augmentation na mapakusog ang public safety efforts, mapreventaran ang potential security issues asin masiguro na matrengkelo ang rally. Ipinagpagirumduman sa pulisya na sunodon ang operational guidelines, manteneron ang professionalism, exercise maximum tolerance, asin makipagkoordinar nin marhay sa organizers, LGUs, asin partner security units kanasabing hiro protesta. Oras Pilipinas, 7:13 minutes. Pasado alas 7 nin pagkaaga na i-turn over na po kan Department of Health, Bicol, ang sobra sa 522,000 pesos na kantidad in health commodities sa lokal na gobyerno kan Garchi Torrena, Camarines Sur. Personal na ipinag-resibe ni Mayor Nelson Bueza ang mga commodities na kumpuesto din bulong, water purification tablets, breastfeeding kits, insecticide, treated nets, and screens, hygiene kits as in water containers. Sigon kay Department of Health Bicol, OIC, Regional Director Dr. Rosa Maria Rimpilio, ang inisyatibo parte kan pagapadagos kan health response kan ahensya para sa komunidad na naapektaran kan bagyong uwan. Nangapudan ang simbahan kan Our Mother of Perpetual Help Parish and Diocesan Shrine sa Burias Island, Boca, Engaño, Claveria, Masbate. Nintabang o donasyon sa pagpapadagos kan pagkonstruhir asin pag-irahay kaini. Sigun kay Father John Philip Reyes Lanete, nadanyaran ini kan nakaaging bagyong uwan. Sa mga mauot magpadaranin mga in-cash o in-kind na donasyon para sa pagpakonstruhir, magpaabot sa nanin mensahe sa opisyal na Facebook page kan Our Mother of Perpetual Help Parish and Diocesan Shrine, Burias Island.
Mga tugang iba pa niya itong mga bareta ngunyan sa lado na lokal, pinanginutan po ni Mayor Hisham Ismail ang ginibong department head meeting kung saan nagtaonin kanya-kanyang report ang kada departamento may kinaaraman sa operasyon kan proyekto asin ang programang pigusulong para sa Ligaspenyo. Tinukar sa meeting ang mga lakdang para masiguro ang episyente asin marhay na serbisyo kan gobyerno lokal. Ipinaabot man ni Mayor Ismail ang sa iyang pasasalamat sa gabos na naging parte kan clearing operation kan team o clearing operation team matapos ang pagrapado kan Bagyong Juan. Partikular na inumaw kan dedikasyon o ang dedikasyon kan CDRMO, City Engineering Office, o CNR Task Force Kalinigan asin iba pang ahensya asin individual na dainin sawang nagtabang sa marikas na paghalik kan debris, paglinig kan mga tinampo asin pagbalik normal kan operasyon kan syudad. Mahigpit na pinagbabawal ang pagkabit, pakikiaram asin paghiro sa mga linya nin kuryente, poste asin sa metro sa tao ka nagpapadagos na power restoration activities. Inian sa giraray na pinag-abiso kan manihamiento kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO sa publiko, katakod kan danyos na iwinalat kan Bagyong Uwan sa distribution facilities kan kooperatiba. Sigon sa ALECO, ang bako autorisadong pagpakiaram sa mga nasabing ekipahe, asin kagamitan, posibleng mapanimbag sa irarom kan pagbalgar, kan Republic Act No. 7832 o an Anti-Pilferage Act of 1994. Dagdag pa kan kooperatiba, apwera kaini, posible man na magkaigwanin aksidente o pagkasulo sa lugar, dahilan ka nasabing illegal na aktibidad. Oras Pilipinas, alas 7:16 nin pagkaaga. Bareta po sa lado nasyonal, masunod, makalipas lang kan mga patalastas. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, full-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice.
At age 50 pataas, posible ang good quality of life kapag tama ang level ng nutrients sa katawan. Piliin ang doctor-prescribed Centrum Silver Advance. Ang kumpletong formula nito ay mahigit sa 25 nutrients na tumutulong sa immunity, healthy heart at sharp memory with proper diet and exercise. Alam niyo ba, ayon sa clinical research, ang pag-inom ng Centrum Silver Advance araw-araw kasama ang tamang pagkain at exercise ay nakatutulong sa memory habang tumatanda. Napapanatiling matalas ang isip, malinaw ang memorya at maayos na nakaka-focus. Ang mga nasa edad 50 pataas ay matutulungang magkaroon ng good quality of life kung iinom sila ng Centrum Silver Advance kasabay ng tamang pagkain at exercise. Take Centrum Silver Advance daily. Ito ang Medifacts for Centrum. Multivitamins plus minerals is a generic name of Centrum Silver Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Ting 22 po nin pagkaaga, mga bareta niyan sa Lado National. Prioridad po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang relokasyon kan mga residentes na nasa coastal area kan magbisita sa barangay Tubli, Karamuran, Catanduanes, kan nakaaging daw. Sigon kay Presidente Marcos, kay pahananapan nin ibang lugar na harayo sa storm surge ang mga residentes. Apera sa relief goods as in financial na tabang, ipigpromis naman kang Presidente ang pagtaon ng construction materials para sa nawaranin harong dahilan kan bagyong uwan. Sigon kay Presidente Marcos, magpapadagos ang ayuda kang gobyerno magpuon sa relief goods, construction materials as in iba pang pangangaipo kan mga residentes. Kasabay kan pagbisita, nag-deliver man ang Department of Social Welfare and Development and Family Food Packs as in nagkaigwanin payout kung saan 10,000 pesos ang ipinagtao sa severely affected residents. Nagpaluwas nin listahan si dating Ako Bicol Party List, Zaldico, nin mga listahan ng mga proyekto na isiningit ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigun kay ko na malinaw na mahihiling ang mga ini sa General Appropriations Act kan 2025. Pwede man ining i-cross-check sa National Expenditure Program 2025 para maberipikaran an mga ini na nagluwas sa listahan. Pig-inganyar man ang mga ahensya kan gobyerno na pag-adalan ang mga listahan. Mientras sinabi ni ko na dapat matawan ang publiko nin patas, kumpleto asin tamang investigasyon sa paagi nin mga ebidensya. Kinumpirmar mga tugang kan Armed Forces of the Philippines o AFP sa pagi ni Chief of Staff General Romeo Browner Jr. na may sarong miyembro kang AFP na nasa listahan kan mga kasabay sa destabilization plot sa gobyerno o destabilization plot sa gobyerno. Sigon kay Browner, pig-verifikar na ang nasabing listahan nahali sa sarong social post kan sarong kolumnista kung sain kasabay digdi ang nasabing AFP personnel. Dadag pa niya na dapat sineryoso ang isyo kan destabilisasyon. Nadagos ang pagkondusir kan preliminary investigation sa Department of Justice. May kinaaraman sa 5 kaso kan maanomalyang mga flood control projects sa Bulacan. Mas kinapinjente ang schedule dahilan kan bagyong uwan. Napo nana ang pagdangog. Matatandaan ipinasa ini kan DOJ sa Office of the Ombudsman, alagad ibinalik sa saindang poder.
Nangapudan po si Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP kay dating Ako Bicol Party List Representative Saldico na muli na asinsumpaan ang mga sinabi kay ni sa pinaluwas na aligasyon. Ini may kinaraman sa pahayag ni Ko na ipinagmando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na magsingit nin sanggatos billion pesos na proyekto para sa 2025 national budget. Sinigon sa CBCP, gusto nindang iagi sa tamang proseso ang gabos para maaraman ang katotohanan. Kung kaya importante na ilatag ang reklamo sa korte, may kinaaraman sa sinumpa na pahayag kay ni kasabay ang matibay na ebidensya. Hinagyat ni mamamayang Liberal Party List Representative Laila De Lima si dating Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co na umuli asin hampangon ang investigasyon may kinaaraman sa anomalya sa flood control projects. Dagdag pa ni De Lima na dapat pumairarom sa panunumpa si Co para magamit sa investigasyon ang sa iyang pahayag. Matatandaan ipinahayag ni Co na ipinagmando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagsingit kan 100 billion pesos na kantidad kan proyekto. Baretang Sports asin luwas kan Pilipinas, bitbit ni Nicole Ann Gloriani. Good morning, Nicole. Good morning, Jasmine. Good morning, VP. Asin sa mga paraan tabay, formal nang inanunsyo ni United States Defense Secretary Pete Hegseth ang paglansar kan US military laban sa narco-terrorist. Kasunod ini kan pagbugtak nin mga aircraft carrier, fighter jets, asin soldados sa kadagatan kan Latin America. Sinabi kan opisyal na Operation Southern Spear, papanginutan kan Joint Task Force Southern Spear asin US Southern Command. Ang misyon iyo ang depensaran ang US para mawala na ang narco-terrorist asin maprotektaran ang publiko kontra sa iligal na droga. Sa lado kan Karawato Sports, balik sa winning form ang Magnolia matapos na malusutan na ma-upset sinda kan Blackwater sa skor na 90-75 sa nagpapadagos na PBA Philippine Cup. Nabaliktad kan hotshot ang Kawat sa skor na 15-0 sa laog ni 5 minuto sa ikatulong kwarter kung saan kapot pa kan Blackwater ang kalamangan sa skor na 36-24 sa Kawat sa Smart Araneta. Nangenot sa pagkagana kan Magnolia si Javi Gomez Deliano na nagrehistro ni 17 puntos, matang igwaman ng 16 puntos asin siyam na rebound si Ian Sangalang. Nakulangan naman si Magnolia coach L.A. Tenorio dahil habo niyang maotro na nagbubukod sinda sa Kawat. Iyan ang detalyes kan mga bareta sa lado kan ibang nasyon asin sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Para sa kamugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa Ligaspi. Para po sa magiging kamugtakan ng sa tuyang panahon, ngunyang petsa 15 ng Nobyembre, araw ng Sabado, ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ ang napadagos na nakakaapekto sa Bicol Region. Asahan niya to ang mapanganurong kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol na mamamatian sa bilog na Kabikulan. Kunyang aldaw, lalauman-tang maabot ng 25 to 31 degrees Celsius ang temperatura, partikular na sa probinsya ng Albay. And sa tuyang rainfall, asahan man niya to na maghapon, posible na kalat-kalat ang mga pag-uuran niya, cloud clusters na nakapot digdi sa Bicol. Sa Hunyan, wala man kitang tigbabantayan na low pressure area or bagyo sa luwas asin sa laog ng Philippine Area of Responsibility. Yun po ang ating forecast. Ini po si Alexis Rivibar ng Pag-asa Ligaspi ang nagbabarita. Mga tugang iyang pangkabilugan kan mga darakulang bareta sa DCGB Bareta alas 7. Standby na po sa Radio Klinika si Joshua na muna matukang ngunyan kasabay si Doc Joey Bitito ta after po kan sa muyang newscast, Miss Jasmine, mapasiring kami sa Christ the King Church, no? Para sa misa na papanginutan ni Bishop Joel Bailon. Lubong po ngunyan na aga kan sa muya tabing founding chairman na si Sir George Bayona. Kaya
Para po duman sa gabos ng mga parantabay, magdaragugan po kita sa masunod sa Lunes na sa tuyang programa. Live po dyan sa studio. Sa pangaran po, Jasmine, kan mga nagsurat kan Bareta. Sa pangaran po ni News Director, News Manager Mar de la Cruz, asin si Jenny Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani sa Newsbase, sa lado technical, kaibahan ta po dyan si June Napolis, asin sa IT, Jerome Nico Martinez. Ini po si Henry M. live from Quezon City, Philippines. Salamat kan sa inyong pagkantabay. Maray na aga po sa Endo Gabos. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini.